Lagi surut ya Pak? Surut Pak. Bisa tuh Mas nyandar Pak? Bisa. Bisa sampai surut lagi Pak. Oh, masih ada surut lagi nih. Tapi masih bisa nyandar ya? Oh. Berarti dalam berarti ini ya? Ada isap-isap gitu. Oh. Sampai kayak gini. Nggak salah sampai harus surut. Lumpur semua bawah tuh. Hah? Lumpur semua tuh. Cepet Pak ya? Tadi berangkat jam 1 lewat tadi. Ya, 1 lewat itu Pak. 4 jam tak nyampe tadi ya. Pas untuk tidak kena tidak apa antri. Ini kapal dari mana tuh? Sebelumnya di mana tuh? Udah dari Lombok, dari Wilayah. Baru ini aku naik ini. Baru ini aku naik ini. Tapi lah lama di Tanjung Api, Tanjung Kalian. Lah lama. 4 tahun. Berapa tahun ya? Baru kali ini aku naik ini. Mudenya juga jarang. Dan tiap hari, kalau tiap hari mungkin ketemu. Enak barisan depan, luas. Bisa naik kendaraan ya. Iya. Tadi memang di depan kami deh ini. Aku nomor 4 tadi yang antrian di sana tadi. Makanya di situ. Tapi ini punya ini pemerintah ya, bukan DLU ya. Swasta Pak. Swasta. Oh, DLU ya, Pak? Bukan. Jembatan Nusantara ini. Baunya swasta, Pak? Oh, swasta Jembatan Nusantara. Bukan. Oh, kirain Surabaya. punya pemerintah. SDP pemerintah. Iya, SDP dong. Oh, ini bukan, Pak? Oh. Swasta. Swasta dari air surut. Nggak ada kekuatan menyamping oleh Pak. Bisa narik lumpur ini Pak. Oh. Tapi belum kena lumpur dasar kapal nih. Sudah kena. Oh, udah kena ya, Pak? Oh. Sudah kena lumpur ini Pak. Makanya ngesot gitu. Oh. Ayo.